abantu bafatwa n'amakarata menshi afatwa ariko arabwira abantu bitameze neza, agaca afatwa bukeye agataha. Oya vrema twarabibonye mu matora bako mitumba, nta bantu umugwi bakironka ubuzi kubera ubwoko bwabo canke intara bavukamwo. Oya gusa nigiturire, ibihari nigiturire ndavyemeza, canke igiturire ikivuye c'amafaranga canke c'igitsina. Turavugana ukuri mugabo nta muntu ariko ari ukwako, nta muntu numwe ari umashamba neza politika apfunzwe, nta mumesha makuru numwe namwe mumbwire, nta mumesha makuru ndabona numwe numva apfunzwe. Iyo ni intambwe ihambaye mu gihugu. Bumvikanye yuko ibitahoramwe amashirahamwe adahinza politiki azorungika indorerezi zigenga. Ubu batwise abaranzimene, nuko abavuze yuko amesha makuru ico babonye kubiko biragenda bo kivuga. Ishiramwe Arishoto riramenyesheje abarundi n'amakungu yuko rizo rungika indorerezi zigenga mu gihugu cose c'u Burundi. Arishoto ikaba izorungika indorerezi zingana n'amagana 242. Ku rwego rw'igihugu izorungika indorerezi zigenga indwi. Ku rwego rw'intara izorungika indorerezi zigenga 25. Nukuvuga intara yose izofise indorerezi zigenga zarungitswe na Arishoto 5. Izorungika indorerezi amagana 210 mu makomine 42 agize igihugu c'u Burundi. Nukuvuga yuko ikomine yose izofise abantu 5, indorerezi 5 zigenga za Arishoto. Impamvu rero Arishoto ishimye kurunga indorerezi ni mu ntumbero yihaye yogira kubandanya iterera mu buzima bw'igihugu kugira ngo Burundi bubandanye bukomeza intwaro ya demokarasi, intwaro ishingiye ku mwene gihugu, ariyo ntwaro izana ubutungane kuri bose, intwaro ituma haboneka iterambere dakumira kuri bose, kuko umwene gihugu ari wafise ijambo rya nyuma kwishira indongozi zimuyobora kuva hasi gushika hejuru. Arishoto yagomenyeshe kandi ko yashimye ko mu kubindorezi y'amatora izokora nk'ishame ryigenga, kandi yashimye ko atandi mashirahamwe adahinyuza politike canke imigore yose izokwigera ija hamwe. Izobikora nyene yigenga atashira na hamwe na rimwe canke umugware wose baroja hamwe. Intumbero yayitumye atashira hamwe itoja mu runani ni iravye muri kahise ko Burundi ku mashirahamwe amwe adahinguza politike, inyifato yayo ntiyari nziza cane, ndetse turavye n'ubu gushika isaha Arishoto amashirahamwe menshi adahinguza politike arafise uko yigenza bitanezereza, bigatuma yuko amashirahamwe société civile itizegwa n'abene igihugu ku rubuga. Ariyo mpamvu rero Arishoto yagombye gukora nk'ishirahamwe yigenga atoyegamiye nka société civile independante kugira ngo tugarukana kanovera k'amashirahamwe adahinguza politike by'ukuri, haboneka abagabo bavuye mu mashirahamwe badahengama, atamugambwe n'umwe bahengamirako wari wose yaba uri mu opposition uri ku butegetsi, bakora ahubwo bakora nk'amashami adahinguza politike, dutanga intererano ikimeze neza gikomeze, ikimeze nabi naco tuvuga ati gihinduke ku neza y'umurundi. Ati none ishyamba Arishoto kubera iki gihaye ububasha n'uburenganzira bwo kurungika indorerezi buvahe? Ubwo abajejwe gutunga amatora bava wangira. Turazi neza Arishoto yuko dufise uburenganzira duhabwa n'ibwirizwa shingiro ry'u Burundi. Ibwirizwa shingiro ry'u Burundi ku ngingo ya 73 rivuga riti
umurundi wese ategerezwa guterera agacumu k'ubumwe mu kubungabunga amahoro, intwaro rusangi n'ubutungane kuri bose. Mumva yuko ari Joto nayo mu byo turwanira harimo ubutungane kuri bose, intwaro rusangi nivyo tugomba kugwana kugira ngo haba Burundi bandanye butwagwa nabo bitoreye tubandanye mu mahoro n'intwaro rusangi. Ingingo ya 74 bwashingwe y'Uburundi ivuga ati umurundi wese mu bikorwa vyiwe ategerezwa guterera agacumu k'ubumwe mu kubaka no mu guteza imbere igihugu. Urumva yuko natwe tuteza kugira uruhara mu vy'igihugu kugihugu cacu gitera imbere. Nagomba rero cenda bamenyesha yuko muri Arishoto turavye uko tumaze imisi tugira turakurikirana kuvyeka hagati y'akazi na muntu, intwari ibereye, iterambere dakumira mu Burundi. Hari inama yabereye yahuje abegwa n'amatora ikiriri yari yagirishijwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi. No muri Arishoto twari twaserutse kandi twaratanze ivyumviro vyacu biraja mu ngiro bitatu. Twagomba tumenyeshe ibi bikurikira. Turavye aya matora twimirije 2027, twagomba tuvuge nk'ishiramwe gigenga twege uko nta muntu adutabika ijambo. Tuko turaraba mu gihugu cose, je novuga yuko nibiringo bidasanzwe mu mateka y'u Burundi twabonye amatora aba mu gihugu cose. Abarundi baratekanye ndavyemeza na kwijana. Mu gihugu cose ubu uri kuratembera tumaze imisi dutembera ku rubuga amakomine yose ndetse n'abaduserukira amakomine yose. Abantu badasangiye imigambo no musi usanga basangira kabisi n'agahiye, ufise urubanza bose bagenda mu myaka yahera abasangira imigambwe mu gihe nk'iki ntibicarane. Turemeza kandi yuko amatora ariko ategurwa nta muntu n'umwe mu raporo dufise n'ivyo dukurikirana ariko arahunga igihugu yirukwako kubera imvo ya politike mu mugambwe arimo cyavyekeye amatora. Ntavyo tubona mu gihugu cose. Nta bantu amatora ariko turajamwo turavye muri Arishoto turayime muri raporo dufise, nta bantu bariko barapfungwa na bamwe tubona kumvo za politike nkuko vyahora kwano matora. Ndetse hariho byo tumaze tumisi tubona bana kiba dushima kugira bikomereza aho nyene. Dutegura amatora atabantu bahunga. Dutegura amatora tubandaye muri inzira atabantu bahunga, atabapfungirwa ubusa, atabariko baricwa bazira aya matora. Ati gute? Nagomba nabwiye yuko hari igikorwa ciza kiko kibago n'ubutungane cyo kurekura abanyororo hirya no hino, kugabanya abanyororo bafunzwe. Cyo turagishima kuko ibi bihe byaje byo kubuza abantu mu busho. None ubu navyo tubona. Nagomba kandi tuvuga yuko ko twagumye dukurikirana turabe ivyo twiyemeje turikiriri ivyo umukuru yavuze amaprotokole. Tuko turaraba no musi intara zose hari utunenge mugabo nta bantu umugwi bakironka ubuzi kubera ubwoko bwabo canke intara bavukamwo. Oya gusa nigiturire ibihari n'igiturire ndavyemeza canke igiturire ikivuye c'amafaranga canke c'igitsina. Turavugana ukuri mugabo nta muntu ariko ari ukwako. Ivyo twege muri Arishoto rero bagomba tubikenguruke. Cyo dusaba inzego z'igihugu zibikomeze rero habe impinduka mu gihugu cy'u Burundi, aho amatora n'amakungu yose atangare, ha amatora atabo abanyepolitiki bashobora gushikira ikintu cabo ntihagire umuntu n'umwe abirukako ngo vyawe uturabishima. Twege dukura amajambo n'inza politiki n'ukuri twashikiza iciyumviro nta n'umwe adukorako. Niyo ntwari beretwa abarundi imwe ndadaye yatuma apfa na gasore yatuma apfa. Rero turashima kubera tukoze amatora uno munsi nta muntu n'umwe arumva shaba n'inza politiki apfunzwe. Nta mumenyesha makuru n'umwe namwe mumbwire, nta mumenyesha makuru ndabona n'umwe numva apfunzwe. Iyo ni intambwe ihambaye mu gihugu. Cyo dusaba rero umugwi seni, umugwi ujeje gutunganya amatora mu Burundi seni, tusavye ibi
turavye itegeko bigenga amatora yo mu Burundi, code electorale, tukaza turaba n'urupapuro rw'inzira mutwihaye abigwa n'amatora turi kiriri, umukuru w'igihugu ahari, abaserukira abatwara ibisata bibiri biserukira bene igihugu, umukuru n'amashinga amateka y'amuza amateka bariho bari, n'userukira ubutungane umukuru wa sentare nanyuzwa hari. Ndibaza yuko hariho agahaze mu itegeko rigenga amatora. Dusaba umugwiseni rero, umukuru w'umugwiseni anyanyase avugane n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi, avugane nawo vyega umushikanganje no hagati mu gihugu, baraba ukuntu rugira rupapuro rw'inzira twihaye turi kiriri, ukuntu goba cyo twokwitwa an annex mu mategeko azoba aragenzura mu matora y'ibihumbi 2027. Ati gute? Nk'ubu twumvikanye yuko ibitahoramo amashirahamwe adahinza politiki azorungika indorerezi zigenga, ubu batwise abaranzimeni, ubu turabaranzi vyahinde turabaranzimeni, bave tuvyumvikanye. Nukuvuga seni ni arbitre ari mu kibuga hagati y'abanyepolitike baharanira intebe y'umukuru w'igihugu, ko mugambwe ricujejwe wa intebe y'umukuru w'igihugu. Twebwe natwe indorerezi z'amashirahamwe adahinza politiki tuzoba tugerejejwe kumanika aho tubonye akatameze neza. Ubu twaraho uburenganzira muri papuro rw'inzira, ubu tubonye akatameze neza ntitwakavuga, twacaho tunumye nk'abatagira ijambo. Anyasagare bashireho urwandiko rwanditse biga twavuzeho uburenganzira duze kuri bureau de vote, tubonye bitagenda neza, ufise amakarata menshi yitora, uharuye nabi canke uri kwabikora nabi no muri seni no muri bureau de vote, tumubwira ati tuje inama twiga ibintu nibikosorwa ibi, kugira ngo abazoba bari mu bureau de vote n'abatwara amasesi biga twavugiye hariya harimo muri seni n'abakuru hejuru nabo baronke icanditse kibazo kwisunga mu kutworohereza mu kazi kacu, kugira ngo tuzoshoboye gutatura ibyo twabonye ku mugaragaro, tuvuga ati vyagenze neza aha vyagenze nabi, ku mwanya dukosoye twabivuganye, kuko kuri bureau de vote yose rube yigenga agakozweho gakosorwa. Icyaka bidusaba seni ko yoshiramo nuko bavuze yuko amesha makuru ico babonye kubiko biragenda bo kivuga. Naje hamwe rero n'utwara urwego rwo kumenyesha makuru sense, bavugane bashire mu itegeko muri itegeko rigenga amatora ntivyari birimo, bashire ko an annex kumenyesha makuru arekuriwe gushikiriza icabonye kimeze neza nuko biko biragenda cyaitameze neza mu matora, kugira ngo byo twayanze ntibibe amasigara cicaro y'abagabo bicaye cyangwa abashinga ntaye cyangwa abafasoni, ivyo bafunditse baca babigendera, kugira ngo dukomeze intwaro nziza ya demokrasi ishingiye ku mwene gihugu yabonetse habanje guseswa amaraso menshi. Ikindi twagomba dusabe seni kuzotanga ikiringo ca hafi, kugira ngo indorerezi zikeneye impusha tuzozironke vyoroshe, kugira ngo igikorwa cacu soikore kibe ceranda. Dusaba rero abanyepolitiki bagerageze abitoza imigambi itandukanye, bahiganwe badahezanyayo, umwese arondera ikibanza kuneza ayubaha amategeko y'igihugu, yubaha umwene gihugu. Ntidukeneye intambaro, ushaka igihugu ja mu matora, nta ntambara dukeneye, abapfuye ni benshi twabuze, dukeneye kubandanya mu nzira y'iterambere. Dusaba rero abanyepolitiki imvugo bazovuga bibuke yuko bagendera mu Barundi bavukana ari imiryango yabo, bavuga imvugo idatuma abarundi bitekaniye bibereye ku kivi batagira ingorane. Indirimbo turasabye imigambo itandukanye, indirimbo zahahora zibubugwanko zitameze neza vraiment, ko inzira turimo ya demokrasi bazikuremwo bagire nshasha zivuga imigambi yabo. Nakamaro nakare gutukana subugabo.
kuko ugomba uzotwara igihugu ushinze umugambi kugira utwereke yuko uzokora neza ugashira umwere igihugu imbere n'umucanishamo. Cyo twibutsa ko tukiri kubanye politiki habura na babiri hagatsinda umwe, uzotsinda tumusavye kwitegura gutwara abarundi bose, ntatware abahutu canke abatwa canke abatutsi, ntatware intara, azotwara abarundi bose, umundi wese ishe yizane, ntaze ari umuntu atoteza abantu afise akangonongono mujewe bankoreye ibi. Uzotsindwa nawe wese yitegurire kwakira ibizova amatora, adateye akajagari, ntazavuge ngo ko narose ikibiti ikibanza ntawe president ndatera akajagari. Oya, wowe uri wenyene, abarundi ni miliyoni myinshi, ubuzima burabandanya kuko intebe y'umukuru ni imwe, kandi ubaye umukuru w'igihugu ntuburosa akazi ucumuze rega ntucu dutwara turakurungitse ucumuze ku wacu twege twakoranye dukuye umugabo umwe muri twege cyangwa umukenyezi. Rero uwo twaro caba se barundi ni haza umugore nawe. Turasaba nyine cyo mukuru w'igihugu yuko bitwavugiye ntari umukandida umukandida murabizi no mukandida mu bandi ariko arahiganirwa kuzoba umukuru w'igihugu mu mwaka wa 2027. Mugabo no munsi aracafise ikiringo abarundi bamutoreye imyaka 7 itarahera. Tumusaba gumagarariye ineza y'abarundi nkuko tubibona, agerageze vraiment inzira turimo nziza yimboneka rimwe atamunde ko ahunga, ntagire ubundi umahunga. Ugerageza gutuma abarundi bohunga muhane, ugerageza kugira abantu bapfungwe kuvyumvuza z'amatora amuhane. Urogera nidusure kubona vraiment nko vyamye kera mu gihe cy'amatora twaguma tubona ibiziga mu nzuzi mu binogo, nidusure kubona ibiziga bireremba kubera amatora. Uzobigerageza uwo ari we wese namuhane, niko teka ku izina giwe, kuko ivyagiye murabizi ivyagiye 70 kabiri tuvuga ku nkora micombero, tuvuga ku nkora biporonerika, tuvuga ku nkora micombero, none tubizi c'est vrai bitukwa uhari nibitukwa umugambi ahagarare bugabo aya mahoro turimo ubutungane turimo ukwisha no kwizana kugumuko. Tuvuze ko abantu baticwa mugabo je ndemera neza abicwa ntibicwa na leta we mugabo araba umva umugore n'umugabo bapfuye ikintu gihasugana ibintu acatanga idiri se bakwica. Dusaba abarundi muri rusange cece n'ugwaruka abajene duhindukiye, abajene muhinduke ntintagire umujene numwe. Turasavye bajene ubu tutanguje bitwa nouvelle generation, urungango rushasha rutagengera kutagenda kuvya vyuro vya kera. Abajene mu migambo yose uri mu mugambo utawurimwo mwidini urimwo mwishirahamwe y'inzo politiki urimwo, ntihagire umuntu aguhenda ngo genda kugwana guterana igiti wice naka. Nabona bibutse wishe umuntu uhanwa gatwe kawe, icaho gihanwa gatwe kawe ntaroza. Naje abari nyuma yanje muri arisho to barimo wonzo henda genda ugumuke ntuzogende, uzogenda genda wice ntuzogende njiba nguhenze. Twigire ukivi kubera iki barabibutse beshi ntavyo bazi. Ikibazo mukuru w'igihugu ni kimwe, kizoronka umugabo umwe cyangwa umugore umwe, abandi bazoguma ku mirimo kuvyo bahorako. Nico gituma tusaba jene ntihagire umuntu aza kubahenda, yaba umugambi mu opposition ntibabahende, yaba umugambi ku butegetsi ntibabahende. No kuma ukivi aho uruhazi uzotora amahoro niyo makuru mwaribereye nta bindi. Dusabe ubutungane, dusabe igwego rw'igipolisi kuzoba ugwego rw'igipolisi turarusavye inyamiramabi, kuzoba ugwego rwigenga rujeje gucungira umutekano w'abarundi bose n'ivyabo, atari ugwego ukoreshwa n'akagwi. Ntibazagwe mu mutego n'umwe, bacungere igihugu. Ukoze ikosa ahanwe izo amategeko, ntagire umuntu azogwa mu mpore. Ubutungane tubusabye, ubutungane tubusabye uzofatwa ko twamatora nimwe twamatobona abantu bafatwa n'amakarata menshi, afatwa ariko arabwira abantu bitameze neza, agaca afatwa bukeye agataha. Oya vraiment twarabibonye mu matora bako mitumba muri aco twari kuri tele, twarafashe benshi tufata amakarata y'igiteri bukeye twari tubona bataha. Dusavye uburofu ubutungane gukora bwigenga, ufashe ntavyo kuranga umugambo uyu uri umugambo gutegetsa akoze cyaga fatwa to amatora hana
uwo opposition ari ko twamatora hana nuko twemeraje twemeje gukora twisunza amategeko y'igihugu n'amategeko mpuzamakungu ajeje arayivya amatora ubwo mu Burundi bwiteka uburundi bushingiye ku ntwari bereye kwishya no kwizana ku Murundi wese ubutungane kuri bose atakagwi atabwoko atamuryango iterambere kuri bose atayiterambere meshereza hari abantu mu guheraheza hari umuntu abonye ari mu bwoko hata twa mu bwoko bwiwe bigo wubaka mbomora hari abantu abonye hata twa umuntu ari we yubaka mbomora tuza turavuga ukuri duhinduke umuntu atwara ubundi umuntu abatwara bati jewe ntwarira abano dusabye yuko tugira Burundi bwa Burundi bumwe na dena bose bagwanira murakoze.